Didulang sadulang lai pendulang ameh malako, ayah ulang saulang lai penyambuang nan putih cako. Sepanjang paparan ayah tadi nak bilangan sarek dek pangulu ado sabalih parakaro. Tapi kalau di kampo nak nyukuci dilipek di gulung-gulung, jadilah inyo ampe macam, itu sepanjang adat. Ku ado orang batanyo manga aku sampai ampe sajo, indak 3 ataupun 5, 7, 8, 10. Jawabnya sesudah iku ayah tarangkan. Kini rundiangan ditaruhkan nak, yaitu setantang sarek pangulu batasan kecek rangkini kriteria basualuihnya. Ado pepatah mengatakan, tiok lasuang bayam gadang, tiok munggu babalam mau. Kalau dirunui dipanjangkan diambil kauji paham, maka dapatlah dimaknakan bahwa setiok kapal benang kodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah bayi mamah. Tiok kumpulan bakat tua, setiok PT punya dirut, setiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapa misana, babaliak cemdang tadi, tiok lasuang bayam gadang. Indaklah lain mengkaswinya, di tengah galanggang lasuang ayam gadang nambah kuaso. Lasuang adalah lambang komunitas, sebuah unit masyarakat nan punya wilayah hamurayat, langkuk pimpinan perangkatnya. Walaupun 2-3 bayam gadang si kuasa jo nambah kuaso na lain patuah ke komandan. Itulah inyo pangulu. Urek tunggang pucuak nan bulek pusek jalo pupunan ikan memacik karaju di kaumnya. Mako mencari sosok pangulu nak nan ideal cakap memimpin panutan umat di bawahnya, ado ampe kriteria. Ditamsilkan ke ayam gadang nan batando bapambawaan punya karakter karismatik, yaitu pertama nan sirah ranggahnya, kedua nan bakilek bulunya, ketiga nan badarai kukuaknya, keempat dilasuang pamainannya. Sedangkan nan panjang susuah indak tamasuk penilaian doh. Sabab hakikat susuah jotaji adalah simbol kekerasan. Disiko otak nan paralu, bukan do otot mepanggakan. Nah, mari coba cocek. Ko ayam baranggah sirah tandonya indak pepenyakit. Kalaulah hitam ranggah ayam gilo maku akuak surang, berak kapuah ngok bagarau mato layua bulu maramang ikua kulai paruah ke tanah, cuba dak mudo ke kawannya. Mungkaswitnya nak, urang nan sehat laya batin. Langkah kameh garak nyelapeh utak janiah jiwa barasiah baru selesai pimpinannya. Juo barikui pola pikir, kinerja kebijakan dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kun yang bukan karena kuni lamaknya bukan dek pesantan. Indak ciluah bebas KKN. Urang barasiah luar dalam laya coga batin selesai. Itu cek tuh. Dan kedua nak dan bakilek bulunya, yaitu gagah, nekis, pede, jantan banyali besar. Kalau loyo kuyu marumuak memakai indak sambereh dimawi bawa ketumbuhannya. Lagak bukan di kain mahana, gagah bukan dek banyak baju, tapi nilainya di penampilan, sumbernya di dalam jiwa membayang lalu keparoman digarak nampak cahayanya. Mako nan disabui bulu bakile bukanlah hanya licin seganya, tapi basinar panji-panjinya pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, itu istilah populernya. Selanjutnya pula pilihan yang ketiga, yaitu badarai kukuaknya. Lantang kalau mengecek, barasiah buah tutuannya. Jaleh irama vokal baseni baintonasi. Buah katonyo bamana, ibarat padi boneh setangkai sarimah haram mananampo tatunggang di tampuang orang, taserak makanan pilih. Tapi semantang pun itu nak, nan didanga bukan nyanyian, orang memandang nambah lagu. Tiok keluar dari hati, hatilah pulau menerimo, kalau meluncur dari muncuang sekadar malayok di talingo. Nilai rangkaian kato-kato, bukan manih lama batu tua indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo. Kebenaran nan tahan bandiang, peluruh na makanan tiliak bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antara ota je pituah, antara pidato je ceramah, antara kampanye je pengajian. Mako nan dimungkasi kukuak badarai, indak lain indaklah bukan
kato mengandung kebenaran disampaikan jemulik mani. Lama tibu di telingo, sajua tajun di hati, tapakua batin menerimo. Komunikatif, nyambung istilah di Betawi, bahakimah caro lamonyo. Nah, ikon pangedisan. Nan kampe, dilasuang pemainannya. Joko pemain tapi bandarau ilia tabang kemudia tiok paga tiok bakukwa. Lasuang tinggal musang maintai taranak gaduh bacioan, pemimpin kepunduang tunamonyo lasase memilih bapak ayam. Padahal takalo masoda ulunya saat amanah batarimo bajawe je pasatiran. Basumpah je demi Allah bajujuang kitab Quran. Nyampang di kana ta'awiyanya nak. Ikara sumpahan babaco. Ipuah nan tidak ketawaran biso nemukan nalang-alang Allahu Rabi nan ketahu. Mandanga lapatnya sajo misa kepada kayu mati. Manggaga pitala bumi bagoyang langit nan tujuh gumanta alam makuliliang. Cuwong pikiana. Nyampang khianat jo amanah. Janji sekadar buah mulik sumpah keganti gulo-gulo. Tanggung jawab di bawah lengah tarana indak tagubalo anak buah serak baserai. Mako padahannya. Kateh indak berpucuak. Ke bawah indak baurek. Di tengah digiriak kumbang. Awak indak baurek lai badan mumuak sebalik batang pucuk rogek badaun indak. Tagak juo memancang bumi baralah kabarek penangguangan na. Nyampang barantiang salai daun dapek bagayuit kalalawa. Tansano rabah tabelintang di sapo juo dek tindawan. Tapi apo kadayo kayu mati nak taseso di tengah padang basinggang jematuari pupuit angin juribui. Kok siang batu dong awan kok malam salimui ambun. Itu barulah kieh kato bayang. Konon pulo ditapasiakan dibaca ujuk maripatnya. Allahu alam para sayan. Kateh hendak berpucuk. Artinya putuh gantungan tali langit. Murka Allah nyatu menimpo. Ke bawah hendak baurek. Tangga hubungan dengan bumi menyumpah umat dan dipimpin. Di tengah digiriak kumbang. Punah wibawa nemu bayak mencibia mungkalu Allah. Itulah dalian sakahna. Kalau penghulu mengkhianat pemimpin orang kualat pejabat mencaki rakyat. Tangguang diangku kutuk orang sepantun kayu mati tagak. Merana sepanjang masa. Derita tiada tara hina dina di alam maya. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah.